Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi teman-teman ke channel saya. Saya ucapkan selamat datang untuk subscriber semuanya ya, dan juga teman-teman yang mampir ke sini. Oke, di sini sesuai dengan judul ya teman-teman. Judulnya yaitu menghilangkan suara-suara yang tidak diinginkan, termasuk seperti ini contohnya ya. Oh enggak, saya kasih code sih. Nanti ada suara cenut-cenut itu di mana posisinya ya. Ah itu. Itu tadi. Itu posisinya ya teman-teman, posisinya itu berada di sini, ritme ini biasanya di situ. Oke, kita buka ya menu record ini. Oke, kita ke menu, terus di sini event edit posisinya, tapi kita posisikan dulu ke ritme ya, jadi itu selalu di ritme sini yang bunyi cenut gitu. Tapi kita cari dulu yang pertama di mana posisinya. Kalau tadi di N1 ya kita N1, setelah itu kita ke ritme, menu, event. Setelah itu kita taruh di sini ya. Kita scroll ke bawah. Nanti bisa teman-teman dengar. Nah, tut ini ya. Kita rubah aja ke A3. Bisa teman-teman hapus, bisa. Nah, mohon maaf ya agak rame ya teman-teman ya, karena banyak anak kecil ya. Nah, Oke, sudah selesai ya. Kita coba kita matikan yang lain. Apakah sudah hilang suara cenut-cenutnya itu? Oke, kita coba. Bismillah. Oke, kita coba. Apabila kita gagalkan yang tadi, kita coba kita play apakah cenut-cenutnya itu. Wah, itu ya, tut itu. Nah, ini sebelum kita rubah kayak gini ya. Cetut. Nah, itu ya, jadi kayak gitu. Itu yang mengganggu dan harus kita rubah tadi ya, caranya seperti itu pokoknya wis. Tinggal teman-teman cari satu persatu yang cenut. Nah, teman-teman putar saja. Nah, tinggal teman-teman putar saja, cari yang enggak cari chord yang sama, selesai. Kita kembalikan lagi ya.
Oke, jadi cuma gitu ya teman-teman. Setelah itu kita override style, kita oke dan selesai. Ya, kita exit, kita tata lagi posisinya seperti awal. Kita play, bismillah. Cenut-cenut sudah hilang. Oke, jadi cuma gitu ya teman-teman, cara menghilangkan cenut-cenut. Nah, mungkin style teman-teman ada cenut-cenutnya, itu posisinya pasti di sini, di rhythm ini. Untuk menghilangkan caranya seperti itu. Oke, terima kasih teman-teman ya. Semoga berhasil. Kalau teman-teman ketemu seperti itu bisa hilang. Salam tukang pijit semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.